Ou te faatalofa foi i le maimoaga o lo tatou atunuu o lo o faapena ona maimoa mai i so o se tafa e fia i le gata o Samoa nei ae faapea foi i atunuu mamao. E le mafai foi ona faagaloina le tapuaiga a le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o taputapuaia ia ma nofo tatalo aua se manuia o Samoa. Ae alo maia se faaopoopoga foi lenei o le tatou tala o le tautua ma le auaunaga a le Samoa Entertainment o tala o mea na tutupu i Samoa. E muamua atu i tatou tala, ua faaauau lava ona faaitiitia ia le Vaega Faaupufai ia po o sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aia Tatau a Tagata le HRPP ina ua mautinoa le tuumuli ese po o le savali ese lea o le faipule o le itumalo o Safata numera 2 le Afioga a Letuia Paepaeletoa. O le ogatotonu o lenei vaiaso lea sa feiloai ai ia le mamalu o le itumalo o Safata numera 2 mai le valu o afioaga o lea itumalo na tasi lo latou finagalo ina ia tuumuli ese ia le ia le sui faipule o le itumalo ae agai e ave le lagolago ma avea o se sui auai o le Vaega Faaupufai e Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. I se talanoaga i luga o le telefoni na saunoa ai ia le Afioga Tuia ina ua fesiligia lona finagalo e na ia taua o ia e fai mea faalogo lava i le mamalu o le itumalo o le na filifilia mai o ia e seei le nofoa o le tofi o le itumalo. Ma sa tilotilo ma le totoa ma faalogologo foi i le tulaga e agi agai ai le savili i finagalo ma saunoaga ma tofa aemaise o fetalaiga a le itumalo. Lea la ua tasi le finagalo o le itumalo e pei ona fonoa i le ogatotonu o lenei vaiaso e tuumuli ese ia le sui faipule mai le Vaega Faaupufai e pei ona pale mai ai le faiga palota i le aso 29 o Aokuso. E le o mautinoa la i le aso po o afea e faamoemoe i ai ia le tulaga i le itumalo e momoli ai lo latou sui i le Vaega Faaupufai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea o lo o tu nei i le foe. Ae se saunoaga se tasi foi o tamalii e le i finagalo e talanoa mai i luga o le mea poeata, o ia o se tasi o tamalii mai le itumalo nei e saunoa, o le tulaga e pei ona mafuli i ai ia le finagalo o le itumalo, o le silasila totoa lea. Talu ona tulai mai le faigamalo lea ua tu nei le foe, ua tele le fesoasoani, ua faapena ona fesoasoani atu ai le lautele o le atunuu mai lava i aiga lima vaivai ma so o se tasi lava, o lea lava ua tali lo latou manaoga ma ua avagalima le faasoa talu ai faamanuiaga ua faamatuu mai e le Malo. Aemaise o le tulaga e pei ona i ai le poloketi o le miliona lea ua fesoasoani tele mai e le gata o atinae i totonu o aiga, fesoasoani i le toe foi o fanau i aoga ma pili aoga, ae faapea foi le tulaga o atinae i totonu o le itumalo. O i lea ua mafuli ai le finagalo o le itumalo Safata numera 2 e ave i ai le lagolago ma fautuaina ai loa le latou sui ina ia faasee tuagalu mai le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata ae avatu le lagolago atoa i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea o lo o tu i le foe i le taitaiga o le atunuu. Ua manino mai ai e toalua sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP pa e puipuia le aiatatau a tagata ua tuumuli ese mai i lea Vaega Faaupufai, ma ua manino mai ai ua na o le toa 12 sui o le Vaega Faaupufai lea o lo o totoe mai i le taimi lenei, ae ua i ai le faaopoopoga ma ua faatili ateleina ai le aofai o le Vaega Faaupufai o lo o tu nei le foe ona ua ave i ai le lagolago a tagata e mafua mai tele o le fesoasoani lea ua fesoasoani ai i aiga. I nisi o tatou tala, o le ogatotonu foi o lenei vaiaso na momoli ai ia le sui o le itumalo Vaimauga numera 3, o ia lea o le Afioga ia Tupualii Tupuola Faaniniva Sapolu, o se tasi o tamalii mai le itumalo Vaimauga numera 3, o lea na momoli e nisi foi e lagolagoina le Vaega Faaupufai e Puipuia le Aiatatau a Tagata e avea mo latou sui i le palota a lea itumalo. O se vililiga lenei o lenei tala. O le Malo foi e le o se Malo faakauvaa. O lenei itumalo faapalota o le Fale Vaimauga e le o toe po se lilo. Ua maea ona fai le filifiliga a le itumalo. Ua maea foi ona momoli i luma le falalafu aua le feagai ai ma upufai o le Malo. Peitai, ia, e i ai foi le taimi ma le mea e tupu ai. O le aso foi ma lona mafuaaga. O le taeao la lenei, talitonu e ui e le o se finagalo o lenei itumalo ina ia toe faia se palota, ia a ua le tutusa ai ia ma finagalo foi ma se tofa i le matou sui sa faapena ona momoli mai foi i le Vaega Faaupufai lenei. E i ai lo matou talitonuga lau Afioga i le Taitai, aemaise foi le mamalu o le laulau tainane tupu ma ee o Samoa, o ona faalupega ua ao i le Atua e ui lava ina finagalo eseese lo tatou atunuu, ae ou te talitonu o lo o totoe pea maa o Kilialesa. Taotao, ia aua le finagalo o le Atua. E i ai lo matou talitonuga o le a le aiā moo i liu o vaa. Taoto atu tulaga i faaagamaea o upufai o le tatou Malo ia te outou ua i ai le agavaa ma le faauuga a le Atua. A o le talitonuga o Atoa ma Pupualii tainane le nofo a Suafa, Tapaau ma Aiga i o le fetalaiga lea ia Tuuamalii o le afioga foi ia Tupuola, fai ma sui o le Fale Sagauga ma Aiga, e momoli mai aloaia i luma o le tatou Vaega Faaupufai. O le taimi lenei ia Samoa, fevaai ia aiga. O le a le uiga o lea faamatalaga? Ua pulea e le tiapolo o Samoa, ma e sala lava i le silafaga a le Atua. O le ala lena o lea matou te loto tele ai. Lea foi na faasalalau mai ua alu ese atu foi le isi. E leai lava ma se matou popole i lena mea. Pe toatolu, pe toafa, pe toalima e nonofo i inei, e i ai le matou taimi. Pe a foi ona faasala ia loa. O le a le mea na tupu ia Gafolo Pagakoe? Tatou tala, a soifua maloloina ia le tulaga o faiaoga po o soifua maloloina le tulaga o le tino, e soifua maloloina foi le mafaufau. Ma o le a lelei ma lava saunia faiaoga mo le aoaoina o fanau aoga, aemaise o le tulaga o fanau aoga. A soifua maloloina le tino, e soifua maloloina foi le mafaufau ma lelei faaiuga fai i totonu o aoaoga. O le autū lea o se feau e pei ona galulue ma faasoa ai e le Faalapotopotoga o Fatugao a Samoa, NKF, ia le tulaga o le feau taua o lea na tuuina atu ma faasoaina atu ma galulue faipaaga ai ma le Kolisi o Vaimauga i le faaiuga o lenei vaiaso. E le gata o le tulaga i le faasoa mo fanau aoga, ae o se tulaga matagofie foi le faatinoga e pei ona siakina ai le toto atoa ai ma le suka ma le tulaga i le tele o vaega o le tino ina ia mautinoa le tulaga soifua maloloina. Ua na o le Kolisi o Vaimauga lea na faamanuiaina i lea polokalame, o lea sa maua ai le avanoa e faapena ona tautovaa atu ai i lea foi faalapotopotoga o fatugao i totonu o le atunuu e fesoasoani i le tulaga o le tau i le soifua maloloina. O le Afioga i le Pule Aoga, Faumuina Tovio Taefu, lea na ia saunoa e faafeteia lenei galuega taua ma lenei fesoasoani ua faapena ona ofoina atu o le a faaauau ai le faiga paaga i le tulaga mo le faamautuina lea o le soifua maloloina e le gata o fanau aoga ae faapea foi aiga faiaoga o le laumua. Ma o se itu lelei e pei ona i ai le mau tauave a lea foi faalapotopotoga fatugao, a soifua maloloina le tino, o le a soifua maloloina foi le mafaufau ma lava saunia faiaoga mo le aotauina o fanau ae faapea foi le tulaga o fanau aoga. I nisi o tatou tala, ua asia e le Malo ia le tulaga o le tele o nofoaga o lo o faapena ona i ai le tele o atinae tetele a le atunuu. O ananafi na asia ai le paia ma le mamalu o le Kapeneta ma Faauluuluga o Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo faapea le aufaigaluega a le Malo nisi o atinae tetele a le Malo e aofia ai le nofoaga o le power ia po o le malosiaga faaeletise i Fuluasou, le nofoaga o lo o faapena ona a le Malo i Tuanaimato, atoa ai ma nisi o vaega o lo o faapena ona faaaogaina mo le fafagaina o taavale e faaaogaina ai le tulaga o le eletise, le nofoaga o lo o faapena ona feagai ai mo le aotauina o i latou i le Matagaluega Malu a le Malo po o le Samoa Police Training Academy i Tafaigata, ia faapea nisi o nofoaga i Atele o lo o faapena ona faaaogaina mo le tuuina atu lea o fofoga taumafa ma le tulaga o le tele o vaega mo le auina atu i maketi i fafo. O nisi nei o vaega o lo o faapena ona galulue i ai le tele o Matagaluega o le Malo ma fesoasoani foi i ai i le Malo mo le tulimataia lea o vaega ia ina ia lelei ma lava saunia. O vaega ia e tele ona moomia tele i manaoga i aso uma e le gata o le tulaga o fofoga taumafa, o nisi o aseta ma nisi o vaega o lo o faapena ona faaaogaina e le Malo, ia ma le tele o vaega o lo o faapena ona agai mai ai le tulaga o le malosiaga faaeletise ma le tele o auaunaga. O le finagalo o le Malo e taua vaega uma ia ina ia lava tapena ma lava tapue lelei ina ia aua ne i i ai se faaletonu e tulai mai i le lumanai a o faapena ona faaaogaina e le atunuu le tele o ia auaunaga. Ma le tatou tala mulimuli, o lea na faatino se tasi o galuega po o se tasi o poloketi i le afioaga o Vailuutai. O le tuueseeseina lea o le gata o le tulaga o otaota, ia ae faapea foi le tulaga o lapisi lea na faatinoina i le afioaga o Vailuutai. Na faatasi atu ai e pei ona taulamua ai ia le Matagaluega o Siosiomaga, Punaoa ma Faalenatura, lea foi na saunoa ai ia le Afioga i le Minisita, le Susuga i le Igoa Matua ia Ale Vena Ale i le saunoaga autu e tusa ai ma lea faamoemoe. O se auiliiliga lenei o lenei tala. O le aso o lea ua taoto i tafa manino le auga ma le faamoemoe saofaoao faupo, aua le tatalaina aloaia o le poloketi a le afioaga nei faapea le Ekalesia a Vailuutai e uunaina ai le faatinoina o fuafuaga ma taumafaiga mo le faaitiitia o faafitauli mai otaota ma lapisi i totonu o le afioaga. O lenei poloketi ma galuega fuafuaina o le a fesoasoani lea i le faaitiitia o le aofaiga o lapisi e oo atu ma lafoai le tatou nofoaga autu i Tafaigata. O nei ituaiga lapisi o apainu, alamini ma faguuga, plastic bottles ma aluminium cans, o le a mafai ona toe faaaogaina e maua ai nisi oloa pe a toe faaaogaina, recycle. O le a mafai foi ona aoaoina ai le mamalu o le afioaga aemaise le tupulaga faiae i auala e faaitiitia ai le faaaogaina o plastic ma isi ituaiga otaota lea e faaleagaina ai lo tatou siosiomaga aemaise le gataifale ma le ogasami. E manatu le Matagaluega o le amataga lenei o se faiga paaga o le a tele sona aoga mo le tatou atunuu, aua o le sona o le a mafai ona maua i le poloketi lenei, o le a mafai ona toe faatinoina nisi afioaga o le tatou atunuu. Ua faafofoga le tulaga e pei ona i ai ia tala o mea na tutupu i Samoa, tulitao mai se isi faaopoopoga i le aso a taeao. Faasoifua ia.